yawg Nruaj Lis Vaj, nyob lub nroog Sacramento, xeev California, teb chaws Amelikas. Zoo siab rov qab los ntsib ib tsoom phooj ywg sawv daws thoob plaws hauv ntiaj teb, YouTube mus txog. Yog lub teb chaws tsis muaj YouTube los kuj tsis tu siab, tiam sis yog lub muaj nej ho mloog txog. Yog li no hmo no kuv yuav coj peb ib tsoom phooj ywg sawv daws mus ntsib ib tug kwv tij lub npe hu ua Koob, tab sis nws yog xeem Tsheej. Yog li no nws lub npe hu ua Koob Tsheej. Nws yug 1954, nyob ze rau qab Noom Hej. Nws hais tias lawv kuj muaj ib lub nyuag zos tab sis mas raws li nws xav ces ntshe lub nyuag zos ntshe Hmoob hu xwb. Ces kuv tias txawm li cas xij peem peb nyob deb lawm ces peb yeej hais tias Noom Hej no ces sawv daws paub tag nrho, hu ua peb tsev Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog. Tab sis mas peb kuj ib txhia xoj laim yeej hnov tab sis tsis tau txog. Ces kuv yeej tias qhov no muaj tiag na, rau qhov tias peb sawv daws txhua tus no los vim hais tias lub sij hawm no ua tsov ua rog thiab, ces peb yeej hnov moo, hnov lub suab lub npe tab sis mas tsis tau txog. Ces yog li no Koob Tsheej kuj yog ib tug Hmoob yug rau sab teb chaws qab Noom Hej raws li hais ntawd 1954. Ces thaum uas 1963 ces lawv kuj nyob ntawm lub zos nws niam nws txiv yug nws rau qab Noom Hej ntawd los mus txog rau 1963. 63 no mas twb sawv rog, raws li nws hais nws tsis tau paub, tab sis nws txiv piav qhia nws xwb no. Qhov no mas yog qhov wb sib tham me ntsis. Ces kuv thiaj tias, es yog ua li cas nej twb ho nyob puag teb chaws ntawd, es Vaj Pov lawv twb, Nais Phoo Vaj Pov lawv twb ho khiav 1900, raws li hnov 1961 no lawv twb ho khiav los lawm, es cas 1963 no nej mam li ho khiav los, es yog ua li cas? Ces Koob Tsheej kuj hais tias, ub, qhov tseem ceeb mas yeej hais ncaj na, lub sij hawm no mas peb nyob sab teb chaws no mas nws Hmoob hais tias ua qob ua qis no yog. Ces thaum 1961 los mus txog rau 63 no mas yeej hais ncaj tias peb yeej tseem sib tiv tauj tau. Ces kuj xav hais tias nyaj tsuas yog hais tias tham mab das xwb ces tej zaum sawv daws yeej tseem yuav ua ib tug, tab sis mas yeej ib txwm paub hais tias Nais Phoo Vaj Pov thiab Phaj Nyas lawv mas tuaj ib tog. Ces nyob rau Faiv Ntaj thiab ua li no, Nyiaj Vwm lawv cov no mas lawv tuaj ib tog no. Qhov no mas yog kuv txiv piav os. Ces kuv tias yog qhov no mas raws li hauv keeb kwm mas peb yeej sawv daws yeej hnov li no, yeej paub li no, tab sis mas yog vim ua li cas nej thiaj li ho khiav tawm tau los mus thaum 1963? Ces Koob Tsheej tias qhov tseem ceeb tshaj plaws mas lub sij hawm no ces lawv yuav kom kuv txiv lawv mus ua tub rog na, yuav kom mus ua tub rog no ces hais ncaj qha tias peb ua li no muaj ib co kwv tij mas nyob rau sab roob Nkauj Npua, los mus rau ib co mas nyob rau sab ua li no puag nram Moos Phaj Moos Nyab. Ces kuv txiv lawv thiaj li tso neeg tiv tauj tau cov no ces peb thiaj khiav los na. Khiav los no mas vim hais tias tsis nyiam txoj kev cai koos nis, ces yuav yeej ib txwm nyob lub teb chaws Nplog no pes tsawg tiam los lawv yeej yog ua xas lis xwb ces zaum no cov koos nis no yuav tuaj mus tsuj ces thiaj ntshai ces peb khiav los coob thiab os. Tab sis mas thaum peb khiav los txog Moos Phaj Moos Nyab ces lawv muaj ib co los nyob nrad lawm, ces peb ho muaj ib co kwv tij nyob rau Moos Cab, nyob rau Paj Doos lub sij hawm no. Ces kuv txiv peb thiaj khiav kiag, nyooj hoom muab peb no thauj puag nram ua nim no nrad los, tau xyov tau pes tsawg hli lauj los xyov pes tsawg hnub lauj, nyooj hoom thiaj muab peb thauj los rau Moos Cab. Thauj los rau Moos Cab ces peb thiaj li ua nim no, thaum no Moos Cab mas twb tsis tau muaj ntshav nyooj hoom loj na, tseem yog nyooj hoom tshuab tsaws xwb os. Ces cov nyooj hoom uas peb hu ua nyooj hoom uas no ko tes no mas, ces peb thiaj los tseem nrad, peb thiaj khiav mus raws cov kwv tij uas peb hais lo lus tas no, khiav mus raws peb cov Hmoob uas peb tsiv sab nrad los no, rau qhov tias thaum no mas lawv los nyob Paj Doos, lawv nyob Paj Doos ces nyob tim lub zos uas nim no Naj Toob. Ces qhov no mas yog kuv txiv piav os, kuv txiv piav ces kuv tsuas paub li no xwb tiag. Ces kuv tias, Koob lauj, yog hais tias yuav tham txog tej no mas piav peb hnub peb hmos twb tsis tag na. Hais txog peb zaj keeb kwm no ces koj muaj koj ib zaj, kuv muaj kuv ib zaj, peb 10 leej muaj 10 zaj, 100 leej muaj 100 zaj li. Koj hais koj zaj tsis thooj kuv zaj, kuv hais kuv zaj tsis thooj koj zaj, ces yog ces tso qhov no tseg. Kuv no raws koj keeb kwm, thiab koj tus no yeej yus. Suav txij li ntawm qhov yug los mus txog rau thaum lub teb chaws Los Tsuas los mus ua tsov rog zaum kawg no saib ho zoo li cas rau peb tsev Hmoob sawv daws mloog hais tias koj ua hauj lwm puas pab peb tsev Hmoob tiag, rau qhov tias 1963 koj txiv nej mam ho khiav los. Ces Koob kuj tias tsis ua li cas li. Qhov no ces kuv yeej hais ncaj tias kuv tiv tau koj ob peb zaug tab sis mas kuj tsis tau vim tias kev nrhiav noj nrhiav haus nyuaj nyuaj ces zaum no tau lawm ces kuv xav tias yog muaj sij hawm no ces koj ho pab muab kuv zaj keeb kwm no tso tawm rau peb kwv tij neej tsa sawv daws mloog tias koj ua niam no peb thiaj li no paub hais tias peb ua ib tug Hmoob tsis yog koj xwb, kuv los tib yam nkaus, yeej pab Hmoob yuav txhua tus, tiam sis mas kawg hais tias ua kawg yus lub tswv yim tsis tau lawm ces thiaj li tso tseg thiaj tawm no. Ces ntawm no kuv yog Koob Tsheej na, kuv yug nyob 1954 nyob rau qab Noom Hej. Peb kuj muaj peb lub nyuag zos ntawd, lawv pheej tias Hav Tais Hav Tais no mas xyov yog nws tais dab tsi, kuv txiv lawv hais li ntawd xwb. Ces peb nyob txog ntua teb chaws ntawd mas thaum 1954 no mas yeej raws li kuv txiv piav yeej tsis tau no sib ntaus sib tua tsis muaj dab tsi, tsuas yog yeej hnov teb chaws cav cav hais txog tej nyuag pas thej Laus lauj, tej nyuag Laus doom lauj, tej nyuag no ntau yam xwb tab sis mas yeej tsis tau pom nws qhov muag no los mas kuv txiv piav. Ces nyob nyob ces txog rau 1963 ces thaum no mas Faiv Ntaj thiab Nyiaj Vwm lawv swb zog rau ib tog. Thaum no ces yeej hais ncaj tias kuv twb ua li no paub tseem tsawv lawm na, rau qhov kuv yug 1954 os, ces 63 no ces kuv twb muaj 9 xyoos lawm ces yeej hnov tseem tsawv lawm zoo li ua no txoj hlua txiav kiag tu nrho tog tod rau tog tod, tog tom no rau tog tom no lawm no los mas ces kuv txiv mas kuv txiv yeej tham no, peb mas ib, peb tau qhov yog ua li Hmoob hais peb tau tus ko hlau khov yuav ua noj ua haus. Ob tuaj mus, tej zaum peb tus ko hlau no yuav tsis kav ntev. Lawv hais no ces kuv tsis paub na, thaum no kuv tsis paub ces xyov yog lawv hais lawv dab tsi. Ces txog ntua rau 1963 kuv tsis nco qab lub hlis twg tib si mas thaum tshav ntuj kub kub na, thaum tshav ntuj kub kub es no tsis muaj nag tsis muaj dab tsi li lawm. Ces kuv txiv hais tias kom kuv niam peb sawv daws npaj ib tsam ib tag hmo ces peb yuav tawm mus tom teb no xwb os. Ces noj hmo tag nrho xwb, noj hmo tag nrho xwb ces thaum no mas yeej hais ncaj tias tsis pom tib co ua nim no tub rog ua nim no pab thej laus no yawg Faiv Ntaj lawv cov nkaus xwb os. Yeej tsis hais txog yawg Phas Nyas yawg no Hlob Vaj Pov lawv cov no li na. Nws yeej hais txog Faiv Ntaj thiab Nyiaj Vwm thiab Xus Phas Nab Voos lawv cov no nkaus xwb, lawv mas twb yog cov hlub pej xeem no mas. Ces kuv txiv tias peb npaj na peb yuav mus tom teb. Ua cas hmo ntawd noj hmo tag neeg pw ntub ntsiag zog xwb ces peb tawm. Ua cas peb tawm mus txog puag tom peb daim teb no, ua cas lawv twb mus nyob muaj tsib rau yim tod thiab. Ces yus mas niag me nyuam tub xwb ces yeej hais ncaj tias yus tsis tig pob ntseg txog dab tsi ne. Ces tsuas hnov kuv txiv lawv tham xwb os, los tas tsis tau. Ub, tas lawm, lawv ib co twb mus ua ntej rau tom hav zoov tod lawm. Ces yog li ces tos nej xwb tiag. Ces peb los mus tiag, peb los mus ces maub hmo ntuj nkaus nkaus xwb. Peb maub hmo ntuj ib hmos kaj ntug mas tsim neej no nplej hiab los tom, yoov qaib los tom mas nyuaj tsis nyuaj. Kuv tej plab loob tej mas ntshav liab vog xwb os cov kwv tij. Ces kuv hais kuv txiv tias txiv, peb pheej mus dab tsi tsaus ntuj no mas? Ces txiv tias ua twj ywm, me nyuam yaus tsis paub quav tsis txog twg, luag ua li cas ces ua li ntawd xwb. Ces peb los mus tau dhau plaws ntawd los mus ib hmos kaj ntug ces peb los mus nruab hnub ntawd. Peb los mus nruab hnub tab sis hav zoov nkaus nkaus xwb na, yeej tsis taug kev los. Ces lawv yeej tsis cab ib tug qaib tug npua, tsis cab ib tug nyuj los mus li, yeej yog ib leeg ib nram mov noj thiab cov me nyuam nkaus xwb thiab. Ces yeej tsis muaj ib rab phom li kuv ntsia. Ces los mus ces los mus tau peb hnub los xyov plaub hnub kiag na, ces tshwm plaws ib lub zos ntawd, tshwm plaws ib lub zos ces lawv tias lub zos no mas yog raws li peb no nug tau mas yog ua nim no yawg Hlob Vaj Pov cov tub rog thaum ntawd mas twb tsis tau yog nais phoo na. Thaum ntawd mas zoo li tseem xov xim Vaj Pov, zoo li yog xov xim Vaj Pov cov tub rog. Hais li no xwb ces cov no mas lawv hnav cov ris tsho txawv peb cov no tos peb los. Ces peb los txog ntawd ces kaj ntug na, kaj ntug ces peb los pw nram lawv lub niag, ib lub niag vaj, lub niag vaj tib si mas zoo li hais tias tso nyuj rau hauv, tab sis mas ho tsw tsw phem, lawv kom peb nyob nrad. Ces ib chim ua no cov nom thab ham mam li tuaj xyuas peb, peb nyob hauv thiab peb nyob lub vaj hauv ces ib chim ces tuaj muaj plaub tug los tsib tug na, tib co kho kho xwb. Kwv tom qab no mas kuv paub tias cov phom lawv kwv no mas tib co phom yim teg xwb, phom yim teg tej tab nte tsaws ho lub keeb tawb mas liab ploog nte nte. Thaum ntawd yus me nyuam tub ces paub tsis tau paub tias ib yam ntoo ib yam yog hlau. Ces tuaj nrog kuv txiv lawv, tsis yog nrog kuv txiv tham kiag, tab sis mas kuv txiv lawv yeej mus, ces peb cov me nyuam tub peb mus zaum ntawd mloog lawv tham, tab sis mas tsuas lam mloog xwb tsis paub dab tsi. Ces tham ces thiaj hnub lawv nug tej zej zog uas khiav los tas ntawd tib si, nug tag txhua yam tag nrho ces lawv tias, yog nej los cov zos no los ces peb paub na, peb paub tias nej mas yog mus ua no Nplog liab lawm, mus ua Hmoob liab lawm na, tab sis nej los no zoo kawg, nej nyob twj no peb ua no hu rau ua no yawg hlob ua no Xov Xis Vaj Pov saib nws hais li cas tso no. Ces ua cas hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj tag kis kiag xwb ces tuaj kiag ib lub ua no, zoo li tuaj ib lub niag nyoob hoom xyov yog nyoob hoom, ho zoo li yog nyoob hoom tshuab los yog, los xyov lub niag nyoob hoom muaj tis lub niag me me na, lub niag me pheej ya quaj luj le luj le, ces tuaj tsawm, tsawm ces nais phoo Pov tawm hauv los ntawd ces lawv cov laus mas lawv nuv cuag dab tsi ne, tej tus mas txhos caug ntua hauv nuv, ho tej tus ces sawv ntsug nuv li cas los muaj li ces lawv thiaj mus rau tim ib lub niag tsev phem phem, ces lawv mus sib tham tag ces thiaj li ua no hu peb tus uas nim no huam nab uas coj peb pab ntawd khiav los no mas, thiab kuv txiv lawv cov laus no mus txog ces nws thiaj nrog lawv tham tag ces hais tag puas yam puas tsav rau lawv ces lawv sawv daws yeej tsa tes tib si tias peb khiav los no peb khiav los raws koj ntag thiab raws yawg hlob Phaj Nyas nkawd. Neb ob tug no ntag, cov tod mas yog koos ma niv, lawv mas yeej hais qhov yuav tuaj tua nej nkaus nkaus xwb. Ces Xov Xis Vaj Pov kuj luag luag xwb, nws tias tsis ntshai, peb muaj thaj coob lawv niam tuaj tua tau peb os. Yog peb mus tua lawv mas thiaj li, tab sis peb tsis thab li, peb nyob peb thaiv peb teb peb chaw xwb, peb tsis tau mus tua leej twg. Qhov no mas peb hnov lawv tham no, tham luag tham luag, ces tham tag ces zoo li lawv noj ib pluag mov tas ces lawv caij nyoob hoom rov qab xyov lawv los twg li tsis paub li. Ces kuv nug kuv txiv ces kuv txiv tsuas tias Xov Xis Vaj Pov tuaj xyuas peb, ib ob hnub no ces lawv yuav thauj mov tuaj peb noj na. Hais no xwb, lawv yuav xa mov xa nqaij tuaj peb noj, Meskas yuav xa tuaj. Tas no ces zoo li peb noj peb tau lav zoo li ob pluag los yog peb pluag, tsis yog muab txhua hnub, zoo xyov yog zoo li tsib hnub los 10 hnub lawm muaj ib zaug na. Lawv tuaj pom ib zaug ces muab zoo li ob zaug. Ces no kuv hnov kuv txiv tias peb cov kwv tij nyob rau no Moos Cab los yog Paj Doos ntawd mas lawv kom peb mus lawm pem, peb txhob nyob nram no, nram no mas deb tus ncua heev rau qhov tias Suam Thoj Vias Thoj Thoom no ces tsis muaj no peb tog nyob, hais li ntawd xwb. Ces xyov kuv txiv lawv twb ho sib tham lawv li cas ces muaj ob yig nrog kuv txiv thiab. Muaj ob yig nrog kuv txiv ces muaj ib hnub kuv tsis nco qab tias xyov yog tsawg hnub li lauj, tab sis muaj ib hnub kuv txiv tias txhob mus laij qhov twg os, Koob os, yog koj mus laij ib ntsis peb mus tas lawm koj poob tom qab no koj nyob koj, peb tsis tuaj tos koj lawm, peb tsis tuaj, koj taw tuaj tsis tau li os, tuaj nyoob hoom saum ntug tuaj mas thiaj tuaj tau, leej twg tuaj tos koj no ces ntshai ces zaum twb yuav hauv tsev thiab, zaum twb hauv tsev kuv txiv lawv yeej tu ib leeg ib pob khoom na. Ces ua cas ib chim ua cas tuaj ib lub nyoob hoom tshuab no, tuaj lub nyoob hoom tshuab nrov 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 tuaj ces tuaj tsaws ces lawv thiaj tso thab ham los, ob tug thab ham los hu kuv txiv lawv, lawv peb yig. Tag nrho peb sawv daws ces mus, peb twb tsis coob ne, peb ces kuv txiv thiab kuv niam thiab kuv thiab ib niag muam, ho lawv cov tod kuv twb tsis paub xyov yog pes tsawg leej, ces peb nkag tag nrho rau lub niag nyoob hoom ntawd thiab. Ces nrov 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 ces dua pem saum ntuj ces ntsia mas ntiaj teb mas ua pob qa kaws cuag dab tsi xwb ces los lawm ntuj ntsiag to, ces mam los tsaws, tsaws rau, hais tias tsaws rau Moos Cab, tab sis mas xyov puas yog Moos Cab tsis yog. Ces ua cas peb tawm, kuv nug kuv txiv tias txiv es no nyob hoom muab peb thauj mus rau qhov twg? Kuv txiv tias yuav thauj mus rau Moos Cab, hais li no xwb. Tab sis ua cas peb tawm los no cas ho nyob Paj Doos no, ho nyob Paj Doos. Ces peb thiaj li ua nim no mus nyob tim lub niag zos lawv hu ua Naj Toob, kuv tseem nco na, lub niag zos Naj Toob tiaj tiaj peb ntaus ntaus tuj lub ne. Ces peb nyob nyob Naj Toob ntawd, Paj Doos ntawd txog rau 1900, zoo li yog 67 los yog 68 na. Ces peb thiaj li no nyaib kiag ntawd rau qhov zoo li Nyab Laj sib tua tuaj ze zuj zus li ntawd. Ces thaum no peb twb tsis yog nyob Naj Toob na, peb khiav los nyob rau puag sab ne tos ua nim no, cov kuv txiv lawv hais tias lub niag zos dab tsi no, ib lub niag zos nyob rau ua nim no ze ze ntawd uas Huaib Laus los dab tsi no, qhov no kuv twb tsis nco qab lawm. Ces txog ntua rau 1968 na, peb thiaj nyaib kiag mus nyob rau nram ua nim no ntug dej Naj Mwg, ze ze rau ua nim no sab uas no puab rau uas no Nas Xus. Peb nyob nrad txog ntua rau 1976, peb nyob ntev nrad. Ces kuv twb tuaj mus kawm ntawv nyob rau ua nim no Phu Xaab Nuaib ne, kuv twb tuaj mus kawm ntawv nyob Phu Xaab Nuaib tas no ces kuv twb mus kawm ntawv nyob puag tom ua nim no Nas Xus, ces peb mus kawm ntawv tod, ces kawm ntawv txog ntua txhoov 1976, 75 ces lub teb chaws tawg. Lub teb chaws tawg ces kuv tsis paub hais tias yog ua li cas no kuv txiv lawv ho tsis kam khiav na. Qhov no mas yog qhov tias kuv tsis to taub kiag thiab. Ces los mus nyob nyob ces thaum no mas kuv twb muaj 18 xyoo los cov kwv tij, kuv twb muaj no 18 xyoo rau 1972 ces thaum no kuv yeej paub ces xyov yog kuv txiv lawv mus nrog leej twg tham na, es tus uas ua rau kuv txiv cia li pauv siab. Thaum no mas yeej hais tias ze hla dej Naj Mwg qhov no txiv ces mus Nas Xus ces cia li uas no ntiav lus phai ces caij lus phai mus Mees Cas ces mus rau Thaib teb xwb mas cov neeg mus li ntawd xwb. Tham mas tham li no, tab sis mas cas ho tsis mus no na. Ua cas peb nyob tsis ntev ntawd thiab, peb nyob tsis ntev ntawd ces tua tom Nas Xus ces xa khuam lev tej mas kuv tsis pom na, tab sis mas thaum lawv sib tua tom Nas Xus mas pas yeej ncho dub nciab li hos cov kwv tij. Muaj ib zaug lawv tua thaum sawv ntxov, xyov yog 7 moo los yog 8 moo lawm. Xyov yog muaj neeg los tua los xyov yog Nyab Laj cov niag Nplog liab koom paj cai lawv sib tua lawv tsis paub li. Tsim neej peb nyob puag tim uas no taw uas no Phu Xaab Nuaib, tim no ntsia mas ntav toj tim no mas peb cov neeg tsev tim no ne, qhov mas pa mas ncho dub nciab xwb tiag. Npij npij npoog npoog npaum nkaus li thaum uas nim no Vaj Pov lawv sib tua peb nyob tim no mloog nrov nyob puag teb chaws Phu Pam Xais los qhov twg, teb chaws Xav Thoos tiag muaj ceem tsis muaj ceem, mas phom loj mas npij npij npoog npoog tas. Ces ob peb hnub ces cov neeg hav zoov los muab cov niag koom paj cai thiab cov niag Nplog liab mas tua tuag coob kawg, qhov no mas hnov tham xwb os. Ces peb yeej nyob peb yeej tsis quav ntsej yeej xav tias tsis ua dab tsi, lub teb zoo li no lawm ces tam sim no mus tsis tau ces kawg ua Nplog liab li lawm, ua ib tug pej xeem zoo. Tsis yog no cov kwv tij, thaum uas nim no txog ib txhiab cuaj puas nim no 76 zoo li yog yuav luag tas los xyov yog tas na. Rau qhov tias thaum no ces yeej hais ncaj tias yeej tsis hais txog peb caug tsis hais txog dab tsi lawm, zoo li yus yog ib niag neeg uas nim no tsis muaj tswv tsis muaj vaj muaj tse li hos, zoo li ib niag neeg loj leeb li tiag. Koj mus txog lub zos los pawv neeg tag, tuaj mus txog Phu Xaab Nuaib los neeg pawv tas, mus txog puag tim uas nim no Xoom Lais los pawv tag, tuaj mus Naj Vej los pawv tas, Naj Kauv tej no pawv tag, ib lub zos tshuav li ib yig ob yig nyob. Ces yog no yus xav tias ua zaum no no yog zoo li no no lub teb chaws no yog yuav ua li cas tiag tiag, cov neeg no dua qhov twg tas lawm. Ces nug kuv txiv lawm kuv txiv tias tej zaum lawv mus tom teb xwb. Ces kuv txiv lawv mas kuv yeej ncaj qha tias kuv txiv lawv mas lawv yog cov niag neeg uas nim no yeej tsis raws pab coob li na. Muab piv txwv tias peb los puag no teb chaws qab Noom Hej ntawd los mus rau no nram uas no sab Xam Txhoj Khas Kawj nrad, es los mus rau Paj Doos los mus rau tej no na, es cas yus pheej mus khiav yus ib tug, es no coj yus pab niag niam tub no mus nyob ua li no no. Kuv xav tias yog yuav muab hais tiag tiag nim no niam thiab txiv yuav tsis nyob tas mas yog yuav muab hais tiag tiag mas tej zaum yog yus siab phem heev no mas, raws li kuv xav xwb os. Yus siab phem heev, pab coob ntawd txib tsis tau yus li. Muab piv txwv li no na, lawv kom ua dab tsi tsis ua li, ces yus xav khiav mus xauj li, ua niag Nplog hais xauj lab npa nom xwb. Ua ib neeg uas yeej tsis xav pab lub teb lub chaw li no los mas. Ces thiaj khiav khiav ces thaum kawg ces taug kev tws lauj. Ces thaum no ces kuv txiv thiaj tuaj mus sab laj rau cov, muaj ib co yawm yij hais tias nyob Kiab Xam Hais. Ces lawv thiaj, kuv txiv thiaj tuaj ib yawg neej tsa no mas xyov yog Hmoob Vaj los xyov yog Hmoob dab tsi kuv tsis nug thiab. Ces lawv thiaj tuaj mas tias tuaj mus Kiab Xam Hais nrog lawv sib tham. Cov tod mas muaj ib co yog Hmoob Xyooj, ib co mas hais tias Hmoob Yaj. Ces yog peb yawg laus thiab yawm yij thiab, kuv txiv piav xwb, kuv tsis pom lawv na. Ces tuaj lawm tau ob peb hnub ces los txog ces kuv txiv ces tsaus ntuj ces peb tawm, tsaus ntuj ces peb txiav pheev niag ntawd tawm ces peb mus ntawd mus rau puag nraum ntug kev Naj Mub, ces ho tsis taug txoj niag kev tsheb thiab tiag. Xyov yog nws xav nws cas li tsis paub li. Ces peb maub ntav toj pem no ces peb maub hmo ntawd ib hmos kaj ntug ces peb los tsis tshwm Kiab Xam Hais ne, ces peb pw puag tom ntav toj. Thaum ntawd mas sab puag tim ua nim no Nas Tub Nas Luam mus rau puag tim Naj Kuv tej no mas yeej tua phom duj dawg li os. Xyov yog nws tua quav dab tsi tsis paub li. Ces hnub ntawd peb pw ntawd peb pw ib hnub tsaus ntuj peb maub los mus, hmo ntawd nroo li noj hmo tag ces peb thiaj los mus txog rau no tom Kiab Xam Hais. Los txog tod ces peb los tod ces yeej ncaj ces poj niam me nyuam lawv yeej txha pw hav zoov hav tsuag hav fab tas li, tshuav cov txiv neej nyob hauv tsev xwb os. Ces los txog xwb ces peb, kuv txiv pheej hais tias yawm yij yawm yij no mas kuv nyuam qhuav pom thawj zaug zaum no thiab xwb os. Ces tias nej los txog lawm ces peb coj nej mus na, peb coj nej mus, nej mus pw puag sab uas no ntsia ntsoov mus rau sab tom Nab Nyuam, mas thiaj li uas no sab Nab Nyuam Nyab Laj tsis tau tuaj nyob mas thiaj puaj phais na. Ces peb thiaj mus nrog lawv pw tod thiab, pw tod ces nyob tau ob hnub los xyov peb hnub xwb ces peb cia li tawm ntawd ces txiav los mus rau lub tiaj Nab Nyuam ntawd. Ces peb tawm los mus rau ua nim no, thaum ntawd mas xyov yog 76 lub 6 hli los xyov lub 7 hli li na. Ces mas no ces peb cia tawm no peb txiav pheev ntawd los ces thaum ntawd ces yeej ncaj tias tej ntawd mas kuv twb tuaj tuaj Phav Kheb kuv yeej paub tas thiab. Ces peb txiav ntawd los mus rau sab tom ua nim no Naj Xav, ces peb txiav hlav tus Naj Mub, ces peb nce los mus rau puag tim ua no qaum Naj Xauj no, ces peb tawm ntawd los mus rau puag tom ua nim no Teb Nyuj Qus. Ces peb nce lawm cov niag kev uas mus ua teb yeeb ntawm Teb Nyuj Qus ntawd ces peb txiav pheev ntawd mus rau puag saum roob. Kuv txiv lawv hais xwb, thaum no mas kuv tsis paub na, hais tias ib sab uas no roob Caj Qaum Nyuj sab hnub tuaj. Ces peb txiav los mus tau peb hnub los plaub hnub phem tsis phem mas tsim neej no. Ces kuv hais tias ua cas peb ho tsis mus puag nram tiaj nrad, yuav tsum muaj kev, Nyab Laj nyob tas mus tsis tau. Nyab Laj nyob nram Mus Cab thiab Nyab Laj nyob nram Thaj Lub tej tas lawm mus tsis tau, mus pem no es yog ho yuav mus qhov twg? Peb yuav mus raws ua nim no kos ma das Zoov Zuag lawm mas lawv thiaj li ua no muaj tub rog coob, lawv thiaj pab tau peb. Ces xyov yeej tsis paub qab tog hauv xauv tias xyov yog lawv cov niag ntawd cov niag laus ntawd lawv tham lawv ua li cas tiag ces peb los los mus ces tau muaj ob peb hnub peb cia los mus tshwm rau puag ua no Pham Xav Thoom, ces Pham Xav Thoom. Ces ntawm no ces Zoov Zuag no ces tau mus ob hnub lawm peb hnub ces lawv cov nais uas no cov fab hauv tuaj ces lawv tuaj no peb tham ces muab tham ces khi tas puas yam puas tsav tsis pub khiav, yuav tsum nrog lawv ua cov fab li xwb. Ua cov fab thiab tsis ua los yeej tawm li no los ces rov mus txog ces yeej kawg tuag xwb, ces yeej kawg ua cov fab li no los mas. Ces cia li ua no nrog lawv sawv ua cov fab hauv tiag, nyob tom Zoov Zuag lawm ces ib co nyob, ces muaj ib yig hais tias khiav mus nyob Pham Kiab, kuv tsis paub Pham Kiab los hais tias nyob sab tod, Pham Kiab sab tod no xwb. Ces puag nrad ces nram ua nim no yuav mus rau roob siab Pham Phais sab tom no, tod ces yog Paj Doos no. Ces kuv thiaj nug kuv txiv tias, es Paj Doos no puas yog Paj Doos Naj Toob uas puag thaum peb los nyob ib zaug mas? Kuv txiv tias yog, twb tsis mas tam sim no lawm tias lub Paj Doos lawm mas Nyab Laj nyob coob heev, tub rog Nyab Laj nyob coob heev no. Ces peb nyob no, peb nyob no ces cov kwv tij, tsis zoo li hais na, peb los txog pem ces yeej hais ncaj qha tias kuv tsis yog yuav hais lawv cov qe na, tab sis kuv hais raws qhov li uas no peb los raws lawv kuv hnov thiab kuv pom, kuv ua hauj lwm. Ntau tus mas yeej hais tias cov qub nom qub tswv yuav rov los xwb xwb. Ntau tus hais tias txhob txhawj, peb muaj nom muaj tswv nyob saum ntuj pab peb, yog huab tais Hmoob tsom kwm peb, saib peb mas peb sib ntaus sib tua los yeej tsis ntshai, yeej tsis muaj kev yuav raug mob raug ploj raug tuag li thaum nais phoo Vaj Pov lawv ua li. Ces peb ces mus txog qhov twg los yuav mus dawb mus huv, tsuas muaj peb pom lawv, lawv yeej tsis pom peb li. Thaum no thaum ntej kuv ntseeg thiab os. Ces peb los nyob ntawd thiab, peb los nyob ntawd ces lawv taaj kiag peb tuaj mus sib tua ib zaug no, tawv tawv zaug. Ces kom kuv txiv nrog lawv ua cob fab no ces kuv txiv tias kuv niag laus tsis muaj zog thiab, kev sib tua no los yuav siv tswv yim ib ob tuaj mus tsam yus swb yus yuav khiav, tsis muaj zog ces koj hluas ces koj nrog lawv ua. Ua tau cas thiab, ob txiv tub ces lawv yeej kom ib tug li ntag no. Tub tsis mus ces txiv mus, yog tias tub muaj txij li 16 xyoo rov saud ces yog tub tsis mus ces txiv mus xwb. Txiv yuav nyiam muaj 50 60 xyoo los tsis hais li. Ho yog tias txiv tsis mus ces tub mus xwb no xwb ces yuav ces cia kuv mus. Ces npaj no kuv thiaj nkag kiag ua no cob fab thaum lub sij hawm no na, thaj tsam 1976, 77 ntawd kiag. Ces thaum peb los nyob ntawd mas yeej tseem tsis tau sib tua heev os. Tawm plaws 77 nrab xyoo kiag rov tos ces pib sib tua na. Ces muaj ib zaug ces lawv xaj kiag peb tuaj mus, xaj kiag peb tuaj mus tos kev na. Peb tuaj mus tos kev nqe ntawd es tsim neeg, kuv mas kuv yeej tsis tau ua thab ham na, kuv yeej hais ncaj na, kuv tsis tau ua thab ham ces kuv yeej tsis paub kev sib ntaus sib tua ces yuav ua li cas, qhov twg yuav puaj phais rau yus zoo cas li. Thawj ib ob zaug no ces hais ncaj hais tias ruam li tus npua no mas, ces nrog lawv tuaj mus xwb os. Lawv kom, yog tub rog cob fab lawm ces lawv kom raug yus tuaj mus thaum twg ces yus tus nais nws txib ces yuav tau tuaj mus. Ces peb tuaj ntawd tuaj mus, peb nqe ntawd tuaj mus rau puag nram ua nim no Dej Liab. Ces peb nce ntawm ua nim no pheev niag toj ntawd, txoj niag kev ntawd peb nce ntawd ces lawv kom peb mus tos puag saum sam mus txog. Thaum ntawd mas Nyab Laj tseem tsis tau ua khaib rau saum sam mus txog cov kwv tij os. Ces peb tuaj mus tos saud ces peb tseb tuaj ib nplua saud, lawv cov ua no qub tub rog, lawv kha kha sib tua nrog nais phoo Vaj Pov lawv lawm mas lawv yeej tsis yog dog dig thiab na cov kwv tij na. Kuv mas niaj ncaj tias zaum no mas kuv tsis tau tua ib phom li os, tab sis mas lawv kuj tias ib leeg tua tuag muaj plaub tsib tug thiab, tab sis mas kuv tsis pom, tab sis mas yeej tseb tua npe mas yeej vim npoo vim npoo vim npoo rau peb mas yeej txav tu siab ntxiag xwb ntag. Yeej ntshai kawg thiab, tab sis mas kuv yeej xav tias yog cia li no, cia li yuav tsom qhov qau rau tus neeg tua mas tej zaum kuv tsis tua, kuv xav no na. Es luag los yog neeg, yus los yog neeg thiab, ua cas lam cia muab luag tua pov tseg. Ces npaj no peb tua tas peb rov los na, peb rov los ces lawv los lais nyas rau zoo zuag, lais nyas tag ib puas tsav yam tias tuag pes tsawg caum leej, tuag pes tsawg caum leej ces peb sib tua peb nplua na, nplua no nplua thib ib kuv tsis tua li. Ces nplua thib ob ces lawv txaj kiag peb tuaj mus tua to kiag ntawm txoj kev ua nim no lub zos Xa Num Uab no mas, lub zos Xa Num Uab no ces nej cov nyob teb chaws no nej paub, txoj kev nce hauv ua no zos Phab Cab Maib thiab Xa Las los rau saum Xa Num Uab. Ces sab nraud mas kuv tsis paub tias xyov mus Xa Num Uab ntawd xyov mus rau qhov twg, pham phais los qhov twg os, txoj kev kuv, lawv kom peb tuaj ua hauj lwm peb tuaj puag pem tuaj. Ces peb tuaj rau ntawm Vaj Tswv Kim lawv zos, hla lub zos ces peb tuaj nqis nrad tuaj ntag, nqis tuaj mus rau nrad ces peb tuaj tos ntawd ces lawv tias cov Nyab Laj mas nws pheej muab txoj kev nws tuaj mus rau sab Thaj Vias, rau qhov tias lawv muaj ib co nyob tim Thaj Vias ces lawv muaj kas tib txiv tauj ntawd ces tuaj ntawd tuaj mus rau sab pem ua no Mus Oo, kiaj mas na, tuaj mus rau Mus Cab. Ces pheej cov pheej los pem Mus Cab los mus rau sab tid, los yog tias lawv los mus txog nrad ces muaj tsheb tuaj txoj kev uas no raws tus ntug dej Naj Nyiaj ces lawv pheej mus rau tod lawm. Ces peb tuaj tos ntawd tiag, kuv thiaj tias sim neej no cov kwv tij, tej nais uas ua tub rog no mas xyov ua cas yuav lam mus muaj tswv yim tas npaum deb npaum ntawd na, es yuav kom tuaj tos kev tua vim yus kas lav phij xauj yog sab no no. Hais khwv kawg thiab ces npaj no tuaj ces peb tuaj tos, lawv kom peb tuaj nyob plaub hnub na. Plaub hnub mas yeej tsis muaj neeg tuaj pauv peb li. Peb nyob tas plaub hnub ntawd ces yog muaj tuaj los peb sib tua li, yog tsis muaj tuaj ces tas plaub hnub ces tsaus ntuj, ces kom peb tawm los mus xwb, peb tsis nyob ntxiv lawm. Ces lwm pab mam li tuaj mus nyob lwm qhov no ces muab xav los txog ces yeej hais tias tuaj mus thab sib tua xwb no los mas. Ces npaj no peb tuaj mus tos ntawd na, nej cov nyob, kuv tham saib puas yog, nej cov nyob sab teb chaws Xa Las, Phab Cob Maib mus rau Xa Nom Uab, Roob Siab tej no ces txoj kev txog ntua ntawm tuaj pem ua nim no ntawm khawb nyiag pem no, txoj kev txiv tav tav pheev ntawm tuaj mus ces txog no no ces txog ua no ncaim kiag ib txog ntawm lawv qab zog mus rau tom Phaj Cab Maib ces mus rau puag nram no dab tsi qab tsuas Pham Koos Xab ces mus rau no tim ua no Roob Siab. Ho muaj ib txoj ces ncau kiag ntawm lawv qab tsib taug ntawd mus ces hla dej kiag ces nce pheev toj ntawd mus rau puag saum Xa Noos Uab. Ces txoj kev no mas pom tab sis sab nraud mas kuv tsis paub tias mus twg lawm. Sim neej tej ntawd na es puas zoo khiav na yog sib tua na. Nim no tom qab no kuv mam muab xav, ho thaum ntawd mas tsis paub liab li, lawv kom nyob twg koj nyob no. Tab sis peb nyob peb dag ib tug peb dag ib tug na. Yog hais tias tuaj tsawg tus xwb ces cia cov qub thab no tua xwb, ho yog tias tuaj coob tus no ces nej tau pab peb tua thiab. Rau tias tsam ib ntsis peb, peb mus yog cuaj leeg na, tsam yog tuaj tshaj cuaj leeg ces peb tua tsis yeej ces nej tau pab peb tua thiab na. Tab sis mas tos kom txog qhov no kiag rau tus no phom nrov mas mam li nrov mas ntib ntoob ntib ntoob ntib ntoob xwb ces lauj zog phom xwb os. Ces kuv thaum ntawd kawg mus sib tua ne kuv twb tsis paub qhov tias lauj zog phom ua cas. Es muaj ib niag es koj ruam npaum koj ntag, lauj zog phom ces khiav xwb los mas. Koj tsis khiav ces lawv tsis tos koj li ho. Yuav tsum xav tias ua khiav no khiav mus qhov twg thiab. Sim neej no tsis tau kawm lav kas thaj ua rog mas ruam npaum no tiag tiag. Ces npaj no peb nyob thiab peb zov thawj hnub tsis muaj dab tsi. Peb qhov tuaj mus zov ntawd mas lawv kom zov plaub hnub na, zov plaub hnub tes tes. Yuav tsum tau cov no coj mus lais ngas rau pem zoo zuag li no. Tuaj thiab tsis tuaj los, tuaj tuag tsawg tus yuav tsum lais ngas, tsis tuaj los yuav tsum mus lais ngas li, tsis yog tias nyob nyob ces lam sau nra rov mus pem ces raug teeb meem thiab no. Ces peb nyob hnub ib tsis muaj, hnub ob tsis muaj, hnub peb twb yuav tag kawg hnub thiab. Ces hnub peb kiag ces tav tshais xwb ces tham tham tuaj ntag lauj, loob loob pheej puag pem ua nim no ntawm khawb nyiag puag nram, yuav luag txog ntawm ua nim no lub zos Xa Las ntawd tim roob no mas txoj kev ntawd ces nej yeej paub los mas, lub sij hawm no txoj kev av tseem liab ploog. Ces lawv thaum, kuv hais ib nyuag thob qab ces thaum ntawd mas lawv yeej hais no na, sab nram uas puab mus rau qab tsuas Pham Koos Xab, mus rau sab uas qab tsuas Quav Liab mas tsis tau muaj Nyab Laj tuaj li. Tsuas muaj cov Nyab Laj koom Paj Cai thiab Nplog liab no mas lawv nyob puag tim Thaj Vias xwb. Ces yog hais tias sib tua pem no, yog Nyab Laj tuaj pem no tuaj no ces sib tua ces khiav rov los puag nram qab tsuas Pham Koos Xab, es mam li txiav sab qab tsuas Quav Liab ntawd rov los mus rau no pem uas no Mos Oo, Kiaj Mas Nas pem ces mam rov los mus saum tsev. Ho yog hais tias tuaj nram ua nim no Xa Las Phaj Cab Maib ntawd tuaj ces tua ces khiav raws dej nce toj, dej Naj Theem nce toj rov mus pem ces nce mus rau saum Vaj Tswv Kim lawv zos xwb ces pais tsev xwb. Ces ua cas Nyab Laj tsis yog ua nim no tuaj nram ua nim no Phaj Cab Maib tuaj lawm, tuaj nram Xa Las tuaj, Nyab Laj tuaj pem nram Khawb Nyiag tuaj taug kev pem tuaj, ces xyov nws mus nws qhov twg tiag. Tiag tiag mas yog hais tias lawv tuaj txog ntawd lawv txawm mus ntawm qab zog Xa Las ntawd lawv cia li mus dua puag nram qab tsuas Pham Koos Xab ces peb dim peb tsis tau tua thiab mas. Tab sis tuaj no ces ua cas tuaj tham tham ntev os, ntshe muaj li 30 tawm nas this na, ces cia li yeej ntsia ntsoov thiab. Tej ntawd nej hais yuav muaj hav zoov nuj txeeg, niag hav nroj xwb na, niag hav nroj niag hav ka la mas tej ntawd xwb no ho. Ib txhia hu nroj paj dawb, ib txhia hu ka la mas. Ces ua cas cia li sawv kev tuaj tom peb tiag lauj. Ces kuv yog tus nyob puag tom ncauj ke yuav puab rau tus dej Naj Theem yuav hla tus dej ces nce toj tid ntag. Ces lawv kom yog tuaj li no ces yog tias tuaj tid tuaj no ces yog tuaj nqe Xa Noos Uab tuaj no ces txog tus puag tom yuav mus rau pem Xa Las tus pem tua mas mam tua. Ho yog hais tias tuaj nram no tuaj mus yuav nce los saum Xa Noos Uab no ces yuav tsum txog puag tom kuv, kuv tua thawj thawj tug, mas cov tom no mas tua mas thiaj tsis sav tsam. Ces tub teg xwb ntag, ib leeg teg ib tug xwb ntag. Ces npaj no ces ho tuaj tsis coob ne, tuaj rau leej xwb ne, tuaj rau leej yuav tuaj thab tuag thiab. Tuaj rau leej ces ntshai kawg kiag cov yawg. Yeej hais ncaj tias ceg cim mas lais mos nyoos xwb ntag na, npaum nkaus li no lawv txhib nruas rau mus caum ntag. Tsis tua los zaum no ntshe tus nais yuav ua teeb meem xwb ces tuaj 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 ces lawv yeej tsis faj li peb nyob ntawd ne. Tuaj mus ces yeej sib tham ces yeej loob pheej hais pheej nplog, ces tuaj mus ua laj ua kam mas nco poj niam me nyuam kawg no tiag, tab sis mas loob pheej nplog xwb. Ces ti nkaus ntawm kuv ces ob dag nkaus xwb ne. Niag hav nroj ces peb nyob cov niag hav nroj xwb ces teb nkaus ntawm kuv yuav luag txog tus dej no kwj deg kiag tod. Ces kuv yeej, peb yeej mus kho chaw zoo zoo tos li ne. Tau tso qooj rau tav qhuav na ces tib teb xwb ces tus ntawd tus kuv tua na quaj ib suab na. Kuv mloog mas yog Hmoob kiag os. Thoob no xwb ces kuv niam pab ces nrov poog. Ces thaum no ces cov niag tod ces tseem xam na, tseem xam tias ua yog tua qhov twg tuaj no na ces thaum no ces lawv ntib ntoo ntib ntoo ntib ntoo tag nrho rau leej lug lug. Ces thaum no pom tau tias tuag tas lauj no ces peb niag nais uas coj peb ntawd ntag, peb nais coj peb cuaj leeg ntawd, mus, peb tawm mus xyuas saib. Peb tawm plaws mus xyuas ces ntshav mas liab vog, kuv mas ntshai tsis ntshai, niag kuv tua mas ntawm qhov ncauj mas ntshav liab ploog. Ces nws tseem ntsais ntsais muag na, siav tau tau tus na, tseem ntsais muag tab sis mas tes taw yeej ntaug tag, kov tsis tau dab tsi lawm, hais tsis tau lus lawm, ntsais ntsais muag ntsia ntsia kuv. Ces kuv cia li tig loo xwb thiab. Kuv tig loo nram dej xwb ces kuv xav tias tsis thab pab niag no li lawm ntag. Kuv ncaj qha rau dej no theem nce toj xwb, tsam no lawv nyiam mus twg xij peem no ces tib pliag xwb ces ob yawg txawm tsiv xa pob zeb nrov dig dig dawg dawg los thiab. Ces ib chim ces lawv kuj khiav los tag, peb cuaj leeg ces txog pob pem tus hauv dej uas nkhaus kiag los rau pem daim khawb nyiaj ces peb ncaim nplas sab nraud luag tid. Ces thaum peb twb txog pem ces xyov yog lawv muaj tus hu thiab los xyov yog lawv hnov phom nrov, lawv tua phom tuaj xwb lauj. Ces phom mas ntoj ntoj no pem daim khawb nyiaj mas lawv tua taug kev tuaj mas haib tsis haib, tua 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 tua, tab sis mas kuv ntseeg hais tias lawv yeej paub tias pab no mas lawv tso tuaj mus rau qhov twg no ntag. Ces peb suaj kaum kiag rau leej rau ntawd hauj lwm tiav, tua tag nrho. Ces peb twb khiav txog puag pem qhov dej nkhaus li kuv hais ne, ces lawv mam tua npe tua AK, xyov nrov thib thib theb theb, xyov nws yog nws phom dab tsi tsis paub, ces peb nyob puag tim nta toj tid ntsia, yeej pom neeg taug kev tab sis mas tsis tseeb na, deb deb, pom ua zem zoo zem zoo taug kev tuaj mus mas lawv mas yeej tua phom saum ntuj mas teb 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 no tuaj mus yeej zoo mloog kawg thiab os. Ces lawv tua phom tuaj mus txog puag nram no xa las peb tua, tus txoj kev uas hla mus rau saum Xa Nus Uab ntawd peb tua no ces lawv tuaj mus txog nrad mas lawv mas tua heev tsis heev li. Tua, lawv yuav xoom xais tias tsam peb zov no mas, tab sis mas sim neej no ntiav peb twb tsis zov na. Ces lawv tua phom npe mas npi npi npeeg npeeg rau ub rau no tas, ces ntsiag to, ntsiag to ces peb yawg nais no mas tawv os, peb yawg nais no mas yeej tias nws yog ib tug uas nim no luab ris Vaj Pov ntag no. Ces peb cia li mus qhov no mus, peb mus qhov no mus txiav kev tim uas no ntav toj tim yuav mus rau daim khawb nyiaj peb tua ib lwm tid thiab no ces muaj ib yawg cem cem, muaj ib yawg mas laus zog os, yog mas laus zog tus uas no ua peb tus nais no mas hluas na, kab tias ntshe muaj thaj tsam li uas 20, yuav tej zaum yuav tsis tau 30 xyoo, yog hom neeg uas siab luv luv thiab ntag. Ces tus laus no tias, me tub, yus twb muab luag ua quaj ntsuag tag li no lawm nyob twj ywm na, tsam no luag tsis pom yus ces nkaum twj ywm txhob mus thab thab. Qhov koj hais mus tos kev ces tsis muaj chaw khiav lawv pob tsuas xwb na. Ces yog ib ntsis lawv tua phom loj tuaj ces peb yuav ua cas mog? Peb tsis tau kev khiav ho nyob twj ywm. Twb ua li no tas twb tau hauj lwm npaum li no lawm na, rau tus tuag ntag lawm na, lawv tuaj kwv mus, kav liam lawv kwv lawv mus puas chawj. Txhob thab thab. Ces peb nyob ntawd ces lawv, xyov lawv los lawv thaum twg peb tsis paub. Ces nruab hnub peb tsis mus ne, ces tsaus ntuj peb mam maj mam nkag qhov ntawd ces tsaus ntuj peb thiaj yuav luag txog puag pem Vaj Tswv Kim lawv zos. Ces peb thiaj los kaj ntug rau pem ces rov mus tsev. Mus txog, mus tham rau kuv txiv ntag, tham kuv txiv tias txiv, peb los nyob teb chaws no ces yeej hais ncaj na, lub teb chaws no ces teb chaws tua neeg xwb os. Mas yog hais tias koj hais tias tsis tua neeg ces yuav tau khiav tawm na. Tej kev koj cia siab puag thaud mas tsis nyob ib qho rau ntawm thaj chaw lub zos no li os. Lub zos no mas koj tsis nrog lawv mus, kuv nrog lawv mus mas yeej yog sab laj tua neeg nkaus nkaus xwb. Ces kuv txiv tias, cas tsis ntuj kawg suab teb kawg xub ntoos ces hais tsis kawg tsis tua ces kawg yuav tuag thiab ne ua cas. Txaus ntshai lauj. Tag nrho ntawd xwb tiag, lwm pab lwm qhov los thaum 70, 7 los mus rau 78 no ces kuv hais nej tias sib tua tshaj plaws li. Ces tawm plaws rau no, kuv mas kuv raug tuaj mus zaum no kiag ntag, tuaj mus zaum no tas ces los txog ces lawv txib ces yeej hais ncaj tias kuv me ntsis tsab mob ntag mas. Kuv tsab mob ces lawv tias yog koj tsis xav npais ua npaws no los koj nyob twg peb mus zaum no los. Mus los lawv yeej tham sib tua muaj ceem kawg nkaus mus tua pawg lug xwb. Mus los muaj ib zaug ces zaum no mas yeej hais ncaj qha na, kuv tsis paub tus uas no peb tus tub rog no tab sis mas ntawm uas no peb uas no peb pab no ces yeej hais ncaj qha tias lawv muab peb ua ib koom pha ne. Ces los txog ces kuv txiv hais tias ub, zaum no lawv mus sib tua no hais tias koom paj cai lawv tua npe tuag raug ob yawg tsis zoo nkauj kiag lawm, ces lawv twb muab tsis tau los ces poj niam me nyuam quaj kawg li, hais no xwb. Ces kuv yeej xav hais tias yog tua li peb tua ces yus tua luag, luag twb tua ces luag tua yus ces yus tsum tua xwb xwb li no mas. Ces dhau plaws ntawd tawm plaws xyoo 1978, ua cas yuav lam mus nyob tej no ntev tas npaum tsis nrhiav chaw tawm chaw khiav no kuv txiv lawv mas sim neej no mas thaum ntawd los yus tsis muaj poj niam ua tsis tau txiv. Ces lawv txib kiag raug kiag txib kiag tiag. Ces kuv mas los nyob teb chaws no ces tej zej zog no kuv tsis paub, tsis paub ntau thiab ces lawv tias nram Ntxoov Xeeb zos. Nram Ntxoov Xeeb zos no mas pob nram ntug no Kiaj Mas Nas no, Kiaj Mas Nas Mus Oo no na, Ntxoov Xeeb, Ntxoov Xeeb Vaj no mas hais tias Ntxoov Xeeb lawv zos no ces Nyab Laj pheej, Npus Cas pheej kom Nyab Laj tuaj nyob nram toj kev tua cov Hmoob mus nrhiav noj. Ces kom peb pab no, peb pab no twb los so tau ntshe muaj ib hlis ob hlis lawm ces kom peb tuaj mus, peb yuav tsum tuaj mus zov kev ntawd, tuaj mus nrhiav cov no koom paj cai no tua pov tseg, kom lawv txhob tau tuaj no mas peb thiaj cov neeg thiaj tau mus nrhiav noj. No ces peb raug kiag tuaj no peb tuaj tsis coob na, peb tuaj plaub leeg nkaus xwb na. Ces tus twg los tus tsab mob, tus twg tus tsab mob thiab. Ces peb plaub leeg, ces kuv tsis paub li, ces lawv yeej tias muaj tus paub yuav coj nej, yuav coj nej, tus ntawd yuav ua ntej. Ces coj peb tuaj tiag, coj peb tuaj ces peb tuaj mus thaum ua nim no yuav luag tsaus ntuj na, yuav luag tsaus ntuj ntshe yog li 5 moos ces peb tuaj mus ces peb nqis tuaj mus nyob pob tim cov roob pob tsuas so, so saib puas muaj kev txawv txav, puas muaj rauv taws, puas muaj sib nthe ua dab tsi, puas muaj neeg ces yeej tsis muaj neeg, ntuj ntsiag to xwb. Ces yeej tsis hnov, phom mas yeej nrov dub dawg puag sab ua nim no thaj lub nraud thiab tim Moos Cab thiab tej no li ntawd, ho puag cov niam Nyab Laj los cov niam nyob puag pem ua nim no Kaum Hais lauj, puag pem ze rau Vam Leej lawv zos los Nyab Laj yeej pheej tua phom na. Ces rau qhov peb yeej paub cov phom AK thiab phom M16 lub suab thiab. Ces peb tuaj tos kev kiag ntawm Ntxoov Xeeb ntu zos ntawd na, yeej hais ncaj qha, kuv tsis paub tib si mas lawv tias lub zos no mas yog Ntxoov Xeeb Vaj uas yog ib tug uas huam nab nyob pem hlob Zoov Zuag lub zos. Ces Nyab Laj pheej tuaj nyob, cov neeg pheej los qhov no los nrhiav noj ces Nyab Laj pheej tos kev tua lawv tuag ntau tus no ces peb yuav tsum tuaj zov qhov no yog 5 hnub. Ces peb tuaj tias zaum no mas hais ncaj qha lauj, hmoov phem kawg nkaus, hmoov zoo kawg nkaus, tsis tau nyob ntev li. Tuaj kiag hmo ntawd tsaus ntuj peb tuaj txog ntawd, ces peb nyob hmo ntawd ces, hmo ntawd ces peb nkag tuaj xwb ces peb tsis zov nyab lawm. Peb nkag tuaj tom lawv ntug zos peb pw tag ywm ntsiag to ib hmos soj, soj ces ua cas twb tsis muaj neeg tsis muaj dab tsi, tsis muaj suab dab tsi, yeej tsis muaj tus dev tus qaib tus npua. Cov niag koom paj cai thiab cov niag npus cas ntawd cov ntshe muab cov Hmoob tej ntawd tua noj tag li los yog ua cas na. Ces peb nyob kiag tag kis, tab twb yog muaj hmoo kawg, yog cov niag Nyab Laj no tsis phov mas, zaum no kuv ntseeg tias peb plaub leeg no peb tuag tag nrho na. Ces peb tab tom yuav mus no dam xyoob coj los no rau taws no, yuav ci uas no qos noj, thiab muab cov uas no ncuav txoom puab thau los noj no, ncuav txoom puab muaj me me mov xyaw qos xwb. Ces ua cas tseem nyuam qhuav yuav tawm los ntawm qhov do zog ntawm lawv ntug zos no, ze rau lawv ib lub txhab tseem los rauv taws ntawd no, ncuav ua mov noj tas cov mam li nrhiav chaw nyob no los mas. Ces ua cas paj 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 no tom ib lub tsev, hau yau, yog neeg los yog Nyab Laj lauj, tsib tug khiav rau qab tom hav nroj. Ces paj no xauj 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 no, Nyab Laj sov, tib co kaus mom qab lauj kaub kwv phom AK daj rhuv, pheej xauj ub xauj no no na. Ces tus khob ntawd mas zoo li uas yog qhib tsis tau lawv tus laj kab ntawm lub tsev na, lawv lub rooj vag laj kab ntawd nws muab tsoo los yog ua cas no, ces thiaj npaj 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 no ces peb hnov peb, peb tus nai ntawd los yeej tawv kawg thiab. Ncaj ncaj qha tias kuv yeej qhuas nej cov qub tub rog, nej cov uas tub rog Vaj Pov, kuv mas yeej qhuas nej kawg nkaus. Nej mas hais txog lub Vaj Pheem sib tua thiab ua nim no, lwm tus mas kuv tsis paub na, tab sis nyob li ib ob tug uas nrog kuv ua ke no mas hais txog lub Vaj Pheem sib tua thiab ua lub ua nrhiav chaw nti kom uas txhob muaj teeb meem rau yus, hais ncaj mas kom yus txhob raug yus tuag no los mas. Nej tswv yim zoo kawg nkaus na cov kwv tij na, kuv yeej qhuas nej kiag li lawm. Nej tos luag pab ces ua dab tsi mas yeej swb tus kawm no, yeej muaj tiag tiag. Kuv ces kuv xav tias cia li pw niag cuab nphib tom no ces lawv tuaj ces pag pag xwb, tab sis tsis tau, tsis tau, tsis tau, khiav los tom no los nrhiav chaw nti. Koj ua li ko mas ib ntsis mas lawv tus pom xa tau tuaj ces koj haus pliaj taug nrees xwb mog. Muab xav xav yeej yog thiab, tsis yog no lam hais no ces paj no ces peb thiaj khiav kiag rau ntawm ntoo xeeb qaum tsev ntawd pem toj ntsis mas muaj ib lub nyuag no pob tsuas ces muaj peb plaub lub qhov tsua ntawd, nws to sab uas no to pem qaum teb tuaj tshwm nram no khiav mus tuaj pem xauj no mas. Ces tuaj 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 ces peb plaub leeg xwb ne. Tuaj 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 ces lawv meej xauj ub xyov yog nws yuav nrhiav qaib nrhiav qe nrhiav tsiaj tua noj xyov ua cas tsis paub. Xauj xauj tuaj teb nkaus lub nyuag peb plaub lub nyuag tsev xwb ne, lawv lub nyuag zos ntawd na. Raws li kuv nco, xyov puas muaj tom ntej puas muaj los tsis muaj. Ces tawm plaws ob tug txog ntawd tiag, tawm plaws ob tug tshwm plaws ntawm laj kab no, los nram laj qab tsis taug na, tshwm plaws ntawm kab ces ntshe twb tsis deb li ib lub tsev na. Ces tus thib ob ces tus kwv tab npe no, tus thib ib ces tab a kas, tab sis mas nws tsis faj hais tias yuav muaj neeg ne. Tab niag a kas ces kwv muab nws khiab ntawm xub ntiag xwb. Ces los mus ces xauj ub xauj no, ho niag kwv tab npe los nws yeej kwv rawv saum xub pwg os. Tab sis mas tsuas lam kwv xwb, nws tsis paub hais tias peb nyob ntawd na. Ces tus nai, qhov kuv hais tias kuv yeej qhuas nej cov tub rog Vaj Pov, tus nai no mas nws tias cia kuv xub ua hauj lwm tso lauj, kuv ua tus ua npe nws hauv siab kom nws taug nrees tas mas cov nej mam ua, nej mas nej tua li cas nej mam tua, qhov no peb tsis khiav yooj yim no. Rau qhov lawv tua npe tuaj los yeej raug lub pob zeb no xwb. Ces yog peb khiav mus pem mas yuav yog lawv txhob pom, yog lawv pom tseem tuag qees xum nkaus hauv no, peb plaub leeg nyob hauv no, tiv tuag tiv tuag tas hauv no los tsum. Tus no ces kuv nyuaj siab luaj li. Peb ob tug ntawd tuag kiag tag nrho ces zoo li uas lawv hnov tsis muaj chaw tseem ceeb thiab na. Tuaj phov ob yawg sab qaum tsev pem los khiav yus ib yawg mas ntoj nti nphau nrog los txoj ntua ces xam tiag tiag mas tsis yog xam peb os, nrhiav peb, lawv nrhiav lawv ob tug neeg ntawd na. Ces tab tom xam xwb ces tus yawg uas no kuv hais peb tus nai uas coj peb mus thoob no rau tus ntawd tsa hlo thiab ces tus yawg tom qab tseem tawg ib ncig, tab sis mas thaum ntawd nws zuaj nraj nka os, kuv yeej nrov teb teb no ces xub ntiag tig kiag ncaj kuv ces rau ntua hauv siab poob ua nws khwb nkaus ces thaum no ces hais ncaj qha tias lawv niag tua npe tuag ne, ces lawv tsis muaj ces lawv nyob tod ces lawv tiag tiag mas lawv tsis pom, lawv yeej pom lub niag pob zeb pob tsuas peb nyob no, tab sis mas lawv tsis pom lub qhov zeb uas peb nyob hauv, lub qab tsuas peb nyob hauv me me hauv na. Yog lawv pom lawv muaj npe lub ua khoom mas tej zaum peb ntxiab hlo thiab cov kwv tij na, tsis dag li os. Ces nyob nyob ib ntsis tiag tiag mas lawv tsis yog yuav tuaj tua peb os, lawv yog yuav tuaj xyuas lawv plaub tug neeg ntawd saib yog raug mob los yog ua cas xwb na, raws li kuv xav xwb na. Ces nyob nyob ib ntsis ntsiab to lawm ces peb tsis tua li, tab sis mas phom mas yeej lees zoo rau nrad li os. Ces kuv thiab tus nai ntawd wb yog ob tug uas nim no zov ua ntej ntawd ntag ces nkawd ob yawg nyob tom qab, faj seeb tom qab thiab tsam lawv lam nkag tau tuaj thiab no los mas. Rau qhov tau kuv tias nej cov qub tub rog nej yeej muaj tswv yim. Kuv mas kuv twb tsis nco txog tias kom ob tug zov tig ntsej muag tom qab na, es tsam lawv tuaj no tus ntawd mas wb nyob tom no mas nej yuav tsum nyob tom ntej ntsej ntoo tom qab lauj, tsam ib ntsis lawv nkag puag tom qab tuaj ces peb ces tuag tag na. Ces ob tug zaum tom qab npaj tom qab, ho wb ces ua cas nyuam qhuav nyob li 10 tawm nas this muaj ib yawg txawm siv maj mam xauj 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 tom lawv niag kwj tse los, xauj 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 los ces yawg ua qoom toog, xyov nws tuag los tsis tuag tab sis mas tsis tawm lawm. Ces kuv tsis paub tias lawv pab no mas tuaj coob pes tsawg na, tab sis peb tua yog 3 xuab moos os. Ces raws li cov kuv suav kiag xwb ces 3 xuab moos no ces lawv yeej tuaj ze rau 27 los 28 leej tuaj tag huv. Ces kuv, cov no, yawg no tuaj npaum li no, kuv nyuam qhuav tua peb tug xwb na. Ces muaj ib tug ces xauj xauj tuaj ces kuv xub pom, kuv xub pom ces kuv tus nais tias koj xub pom ces koj tua xwb mas. Ntxhi no xwb, koj xub pom ces koj tua xwb mas. Tsis hais nrov ntxhi yau xwb, kuv thiaj qooj rau xauj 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 tuaj ntawm lawv lub niag cooj qaib maj mam xauj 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 tuaj ces tau tua rau hauv pliaj na, rau thiab tsis rau los kav liam, qi muag thiab tsis tib teb rau nrov poog ntawd ces txhais tes plam plaws rab phom. Ces kuv ntseeg hais tias nyaj yuav tsis 100 percent tab sis 99 percent tuag. Ces peb tua, peb tua 3 xuab moos nkaus na, peb tua 3 xuab moos nkaus ces thaum no ces tsis paub tias thaum no ces kaj ces cov tsis tuag los ntshai ntshai khiav mus tsev lawm, ho cov tuag ntawd los tuag tas lawm. 20 tawm leej los 10 tawm leej, cov kuv tua, kuv nyuam qhuav tua peb tug, ho yawg ntawd yog hais tias yawg Suav yog 20 tawm leej no lawm. Ces phom loj pib nrov puag tim kaum hais tuaj lauj. Ces nrov tuaj ces nrov ze zuj zus ze zuj zus tuaj mus ces peb thiaj khiav. Ces khiav tam no ces yeej hais ncaj qha tias dim tsawg tus yuav tsawg tus, tsawg tus yog tias lawv tuaj pom, lawv tua tau lawm los txhob tu siab na. Ces peb thiaj khiav los mus ces rov qab qub yeej cus. Ces peb los mus ces kuj yog tsis muaj dab tsi ces peb los mus txog tsev na. Peb los mus txog tsev ces los mus thaum no mas, thaum 78 no mas yeej hais ncaj qha tias cov kwv tij, lub zos no ncig zoo luag lub Pham Xav Thoo no ces kuv hais nej tias tej nyuag pham khiab nyuag hawv twm nyuag los mus rau nyuag puag nram tej nyuag no cov leej niam txawj hu npe tej no mas, hav naj kas lwm yam mas tsib tua mas kawg kiag li. Nyuam qhuav los nyob kiag tau peb hnub xwb ces zoo luag los twb xaj kiag tuaj thiab. Kom ua no peb pab no cia li rov qab tuaj mus tos kev puag tim mus no Pham Phais, lawv npaj tau mov rau peb tib si lawm, mus txog qhov twg qos ntoo xwb, qos ntoo thiab ua no tej nyuag qos mus khawb tom teb, qos liab coj los xwb ces ib leeg kuj tau ib nyuag qhov thiab. Ces peb rov qab puag pem tuaj pem cov hav zoov pem tuaj tawm plaws tuaj mus rau puag pem Vajtswv Kim lawv qaum zos ces peb txiav kiag pheev ntawd tuaj mus ces peb tuaj tos kev kiag ntawm uas no Pham Phais Tham Nyab no. Peb tuaj mus tos kev tau ntawd Nyab Laj twb nyob nram Pham Phais los xyov ua cas yuav mus tawv tas npaum thiab sim neej no cov, lawv cov qub tub rog Vaj Pov no kuv thiaj tias ua cas zoo li uas no hais lo lus ib nyuag tuaj siab mas tawv kawg, tswv yim zoo kawg tib si mas zoo li uas no luag yuav tua tsis tau yus li no tiag. Ces npaj no ces peb tuaj mus ces npaj no mas peb ho tuaj rau leej na, peb tuaj rau leej ces rov qab peb tuaj mus tau ob hnub kiag ces tuaj txog kiag qhov chaw los hais no tias cov no mas mus tua cov tom tim Phu Laj mas tua heev dhau lawm, ces lawv nyob tsis tau li ces lawv tso neeg tuaj thov kom tuaj mus pab txiav kev ntawd kom no thiaj li ho xoob me ntsis no peb thiaj tau tos kiag ntu kev. Nej nyob teb chaws no nej paub mas yuav luag txog Tham Nyab thiab Nab Ia, es ib txoj kev yuav ncau kiag sab xis mus tom mas Pham Phais no mus yuav ncau sab xis mus rau tim uas Nab Ia, es lub zos Pub Thawj tid. Peb tos kev ntawd ces zaum no mas tsis tuaj coob, lawv tuaj rau leej, peb mus rau leej thiab xwb ntag. Ces tuaj kiag rau leej thiab peb npib npoob, peb nyuam qhuav mus txog ntua pom kev dawb vog, peb mus txog ntua qhov chaw no ces tab tom nyuam qhuav faib kiag cov neeg tag no xwb ces lawv twb tuaj thiab ne. Ces twb hais lus, cov no mas zoo li yog Pub Thawj thiab Hmoob na, zoo li yog Pub Thawj thiab Hmoob, rau qhov tias hais ib co yog lus Pub Thawj ib co yog lus Hmoob. Ces cov lus Hmoob mas kuv yeej paub zoo zoo li, lawv yeej hais txog qhov tias lam tuaj no xwb yeej ntshai kawg nkaus, tuaj mus li no mas hais ncaj tias thov kom txhob muaj cov cob fab nyob ze tej ntug kev no xwb, yog ua no sib tua mas ntshe muaj teeb meem loj. Yeej hnov lawv tham los ho Pub Thawj mas ua li Hmoob hais nplij npluj npluj ua ntej, cov neeg Pub Thawj yog cov neeg ua ntej os. Ces lawv tuaj rau leej thiab xwb na, zoo li xyov yog ob tug Pub Thawj los yog peb tug tsis paub li. Tib co ris tsho zoo ib yam thiab kwv phom AK daj rib rhuv xwb ne. Ces tuaj mus ces peb npib npoob ua nws tuag tag nrho rau leej ntawd thiab. Ces zaum no peb mus xyuas tib si na, tua tag nrho xwb ces peb tus nais ntawd tawm plaws nyob tom kev hu kiag los tom no, los peb xyuas tso, saib puas tuag tseeb tseeb tso na. Mus txog ces tav ntuag tag, yeej tsis muaj ib tug uas no, ua li Hmoob hais tsis muaj ib tug rua muag ntsais muag li lawm. Ces xyuas tus twg ces tes taw poob tas, tav ntuag tas, taub hau tawg tas, peb txhua 26 tuaj xwb ne. Ces peb tus nais thiaj tias tawm, tam sim no peb rov qab, tsam lawv kuaj lab tuaj no ces peb twb khiav txog puag tim uas nim no lawv ib thaj niag teb, No peb los nyob tim lawv daim luag teb no, txog tim daim luag teb tsis deb thiab ne, kab tias nyaj yuav muaj li uas nim no peb los dhau plaws ob lub me nyuam roob xwb los mas. Piav txog teb chaws ntawd ces nej cov Hmoob nyob teb chaws no ces nej yeej paub teb chaws kuv piav no tas. Ces peb txog tim peb thiaj los zaum tim luag teb no, es cas lam tsis ntshai thiab na. Lawv nyob tid nres mas yuav tsis txog na, tab sis yog phom loj li des kas thiab ces peb ces ntshe roob qhib ntua tas li. Ces lawv tuaj tib pliag ces lawv phom nrov rhev puag nram no pham phais thiab, phom nrov rhev npe plaub caug nrov npoog taug kev tuaj mus ces lawv tuaj kua laab tag ces peb thiaj nyob nyob twb ntsia lawv tuaj tua phom tag ces hnov qw qw ntsiag tag, ces peb thiaj rov los tsev lawm. Peb los tsev na, peb los tsev, thaum no mas sim neej no sib tua mas tom tej hauv twm los yog hav twm tej no mas nej pham kiab mas nej tsis paub tias sib tua mas phom mas nrov tib tib thej thej tag mus li ces kuv thiaj hais kuv txiv no na, kuv thiaj hais kuv txiv tias txiv, yog hais tias yuav nyob teb chaws no tiag tiag ces kuv hais koj ces tsis tuag hnub no los yuav tuag tag kis na. Yog hais tias koj no yuav lus thiab ces peb, koj cov kwv tij uas peb los raws ntawm no seb peb tsawg tus yuav khiav. Ces kuv txiv tias ua li los ua li mas me tub, sim neej no phom loj tuaj heev dhau lawm yeej ntshai dhau thiab, noj mov nqos twb tsis mus li lawm. Ces peb thiaj sab laj kiag ces thaum no mas Zoov Zuag lawv tseem nyob na, tej nyuag hawv twm lauj, tej nyuag pham kiab lauj, tej no mas yeej sib tua tas li ces peb thiaj khiav kiag ntawd. Thaum no mas lawv twb tsis tau tua Naj Kas, Hmoob tseem khiav mus nyob Naj Kas coob na ces peb thiaj khiav kiag ntawd ces peb txiav kiag ntawd rau sab puab rau tom ua nim no sab Tiaj Xyoob ces peb txiav kiag Tiaj Xyoob ntawd rov qab los mus rau ua nim no hla kiag qab Xa Num Uab, ces peb tawm plaws los mus rau puag nram qab rua Pham Koos Xab, ces peb nce kiag pheev ntawd los mus rau pem ua no Pham Thaj Khoob, ces peb thiaj, rau qhov tias tsuas ntawm ua nim no dawm khaub nyiag nyob laj nyob tas ne thaum no na, ces peb thiaj txiav kiag pem ua no Pham Thaj Khoob ntawd tawm plaws mus rau puag sab nraum ua no Mos Oo, ces peb thiaj lab tsaus ntuj peb lab lub tiaj Mos Oo ntawd mus rau puag tim lub roob ua tid ces peb tawm plaws mus rau sab puag Xam Leej. Peb tsis mus rau Thav Xes na, peb mus txog puag tom roob no ces kuv txiv li paub tag tej ntawd ces thiab cov kwv tij ces peb tawm plaws mus rau taw Xam Leej ces peb khiav kiag taw Xam Leej ntawd los mus rau sab qaum Nab Phes, ces peb los txog nrad ces peb thiaj los raws tau peb cov kwv tij, ob peb yim kwv tij nyob nrad ces cov kwv tij nrad los lawv npav qhov yuav mus lua Nyab Laj thiab xwb ces tsis khw lauj. Ces peb thiaj khiav kiag rov qab los mus rau Xam Leej. Ces thaum ntawd mas tsis paub tias phu npiab mas tsim neej no sib tua haib tsis haib mas phom mas nrov dub dawg tas hnub tas hmo li hos. Ces thaum ntawd mas zoo li yog lub 8 hli los yog lub 9 hli xyoo uas 78 lawm na. Ces peb los poob kiag tau pab ua nim no kwv tij no ces sib tham, kuv mas tsis paub lawm tab sis peb ob yig uas kwv tij uas no neej tsa peb khiav ua ke ntawd los mus peb peb yig ne. Ces ob yig ntawd kuj tias cov no ces yog peb cov dab laug laus ntag, yog lawv niam cov nus, tsis txheeb tab sis mas yog thaj kub thaj tim. Ces peb los nrog lawv nyob ntawd tau xyoo uas 78 no zoo yog lub uas nim no xyov yog lub 4 hlis ntuj los yog lub 5 hlis ntuj na. Ces lawv sab laj kiag ces peb nrog lawv ces tib qw no tuaj mus ces tag ntawd tuaj mus peb tuaj tau 29 hnub kiag ces peb poob Thav Naj Khoom na cov kwv tij. Zaum no peb los tsis coob, peb los yog cuaj yig xwb. Cuaj yig ces hais ncaj tias lawv, kuv tsis paub tias ua lawv twb paub teb chaws ntawd lawv tsis paub ua cas lawv los mus mas lawv yeej los lawm, ua li mas los tau hauv ntsoov lawm, tsis muaj ib qho teeb meem tsis raug sib ntaus sib tua, tsis ntshai tiag. Ces los mus ces peb ces tej tsam kuv txiv peb ces tej tsam kuj ua ntej, tsis yog ua ntej os, lawv yeej muaj lawv cov ua ntej thiab tsis mus ua ntej nyob lub nrab los nyob tom qab los li no tas li tiag. Ces hnub 29 kiag ces lawv tias Naj Khoom nyob nrad lauj. Ces peb los txog, txog ntua rau Thaib teb, zoo li yog lub 12 hlis ntuj xyoo uas no, 12 hlis ntuj vas thij 29 los xyov yog vas thij 30, xyoo 1978 na. Ces yeej sib tua, kuv yeej tsis paub txog Phu Npiab tawg, Phu Npiab ua neej zoo li cas li na thaum peb khiav los lawm. Ces peb los txog rau, ces peb tsis tawm rau Npoo Kas no, peb tawm rau ob lub zos nyob puag nram qab Nab Khoom, lawv muaj lub phais thauj peb los nrad los yog 20 nas this ne, ces thiaj los txog rau Npoo Kas. Ces coj peb los nyob Npees Kas tau ob as thiv xyov lawv ua dab tsi. Nyob tau ob as thiv ces kawg tias peb los txog pem ua nim no Xaus Kaus Thau pem no peb los kaw ib hlis pem Xaus Kaus Thau ib hlis thiab ob hnub thiab kuv nco. Nyob ntawm lub qhov niag chaw tsw tsw quav no, ces nyob ntawd tau ib hlis thiab ob hnub ces lawv mam peb xa rau tim Noom Khais. Ces tawm plaws 79 na cov kwv tij na. Ces peb los nyob tid tau zoo li plaub hlis xwb thiab. Plaub hlis xwb ces lawv muab xoom Noom Khais nyaib kiag rau Vib Nais. Ces peb zoo li yog lub 9 hlis ntuj, yuav luag txog lub 9 hlis ntuj peb mam tau los, peb mam tau los. Ces peb nyob puag tom khun ib, xoom Noom Khais na, peb nyob puag tom khun ib uas hais lo lus tas mas peb cov Hmoob Noom Khais no ces tom uas no Hmoob Lawb Dab. Ces lawv muab peb nyob puag tod ces peb thiaj los rau Vib Nais. Los rau Vib Nais ces mas xam phaj ces 1982, ces peb mam tuaj rau teb chaws Amelikas no. Ces tau tuaj nyob teb chaws Amelikas no ces peb tuaj tau muaj 5 xyoo 6 xyoo xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv mob mob ulcer no ces mob mob plab ces mus hoo maum ces lawv mob plab hlais hlais ces lawv kuj tso peb tseg tas lawm. Tab sis tam sim no tseem tshuav kuv thiab kuv tus muam peb tseem ua neej nyob teb chaws Amelikas no. Ces yeej hais ncaj qha tias lub teb chaws Nplog ces kuv tuaj tau npaum no xyoo ces kuv yeej tsis rov qab li na cov kwv tij na. Kuv yeej xav txog tej uas nyob pem zoo luag lawm no noj qos ncoos, noj mus thib noj toov laj, tshaib plab tsis tshaib yeej tsis muaj ib yam ntsev los noj hais tias qab yog ntsev li. Ces kuv yeej tu siab nrho rau teb chaws Los Tsuas, yog tias txoj sia tsis tu rau tias tuaj txog no ces twb tuaj txog rau uas no Thaib teb, yeej hais ncaj txog Thaib teb xam phaj yuav tuaj teb chaws no kuv mam yuav poj niam. Kuv yuav poj niam ces hais lo lus tas tias yuav poj niam ces daig kiag tau ib xyoos thiab ne es thiaj li mam tuaj lig lig. Yog tias txhob daig ces ntshe 81 tej xwb kuv twb tuaj txog teb chaws Amelikas, coj kuv tsev neeg tuaj txog teb chaws Amelikas no lawm. Es yog li no qhov no kuv yog Koob Tsheej, kuv yog tiag tiag ces yog hais tias yog cov Hmoob Noom Hej, tiam sis peb yeej yog cov tuas tab tuas tiv puag thaum ub los mus nrog nais phoo Pov thiab Phaj Nyas los nyob tod los mus kuv txiv lawv. Es yog no kuv zaj keeb kwm ces muab coj los mus tso tseg li no, nyob zoo nej sawv daws mam sib ntsib dua na.